Davies. Gosodiad, Ryan Reynolds! Yn gol gan Ryan Reynolds! Ond dyma na le fan hyn i Zach Hartley ar y droed chwith cyfle am yr ergyd! O, na chi gol! Na chi gol gan Zach Hartley! Chydig y le rwan, i lawr o dde, Ryan George Newydd ar y cae, bel ar draws i Walters, ac mae Llansawel 2 gol i ddim ar y blaen. Williams. Oes na gyfle? O bellter! Wel, mae mwy na cyfle, mae'n gol, mae'n campus gan Williams. Tîm cartra wedi dechrau setlo yn ystod y munudau dwytha. Mae yna gyfle nhw fan hyn, McGiveron o bell! A na chi gol di hwnna! Dominic McGiveron yn sgorio i gol gynta yn uwch gyngrair Cymru. Phillips, that's hyfryd yn ôl at Woolham, wan ta syth i lwybr Woolham. Dyma Josh Jones, mae Reeves yn y canol, o na chi gol! O na chi gol gampus o'r naill ben o'r cae i'r llall. Dag yn dawni. Davies, nôl at Mendes, Mendes! Paulo Mendes! Owen, edrych i'r iddau Mendes, mae'n disgyn i Adam Davies! Mae'n bachu! Maen nhw'n mynd yn well ac yn well! Adam Davies yn ei chrymanu hi i'r gornel ucha. Dyma Hurford eto yn cymryd y bêl ar y cyffyrddiad cyntaf. O, sgiliau hyfryd! O, mae'n sgorio! Wel, seren y sioe heno yw Corey Hurford.